Amang pande musik nami, naeng pasahathon tumpak pangurupion ma hami tu raja ni hulahula nami Tampubolon, baen damang ma musikna na hombar tusi. Jadi songon i ma raja nami, Raja Bolon, Tampubolon, na boi tarbaen hami sian parganggamonmuna marga Siagian. I dope na tarbaen hami. Didok na tuatua, rangkap bulung ni botik, sopot bulung ni badia. Las ma rohamuna raja nami, Raja Bolon, manjalo na saotik, sibaenon nami do na so sadia. Songon i ma sian hami pargellengonmuna marga Siagian. Bah, raja nami, ujungi hami ma. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami, simatua ni boru nami, Raja Siagian. Di partingkian on, ro do hamu mandapothon hami hulahulamuna, tarlumobi di natuatua nami naeng i ma na manobi ulaon sarimatua ni hulahulamuna naeng nonggos tang di jolonta on. Dipasahat hamu do di partingkian on di haroromuna, songon somba ni uhumna ma, marhite saktimuna i ma sohot tumpak tu hami hulahulamuna. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, sai anggiat ma molo nongkap hamu tu dolok dapot parjabolonan na muarak, tuat hamu tu toru dapot na mual na tio. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang satua. Sinur ma pinahanmuna saluhutna, gabe na niula ni tanganmuna. Asa pinantikhon ma hujur tu lobi tapian. Tu dia pe hamu amangborungku mangalangka, sai tusi ma dapot parsaoran, tusi ma dapotan parsaulian. Di naung pasahatmuna i tu hami amangboru, dohonon na pasahat do tua, bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami hulahula na manjalo, marlipat ganda ma singkap di hamu na mangalean. Ala unang dipatudu hamu do, i ma dalihan na tolu i tu hami na somba do antong hamu marhula. Hami pe, pomparan ni ompu nami Raja Tampubolon, na tong do, elek do hami marboru. Di haelekon nami marboru, na ingkon ro do hami manabinabi hamu saluhutna, raja ni amangboru nami Raja Siagian. Mangarade ma hamu asa ro hami manabinabi hamu amangboru. Di hamu pande nami. Naeng borhat ma hami manabinabi saluhut raja ni pamoruon nami, amangboru nami, simatua ni boru Raja Siagian. Baen ma na hombar tusi. songon i ma di hamu amangboru nami Raja Siagian. Gabe, gabe. Di na ro hami nangkin manabi nami patuduhon holong nami marboru. Adong do dipasahat hami songon parbue pir, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju nang angka pansamotan. Dipasahat hami do muse ulos na ganjang sitorop rambu, ondeng na mamasumasu hami amangboru. Tangiang nami tu Amanta Debata, marhite ulos on, sai anggiat ma ganjang ma umurmuna songon ganjang ni ulos on, torop ma pinomparmuna songon torop ni rambu ni ulos on. Songon i pe na boi tarpasahat hami amangboru, satintin ma na tinopa, hodong balias ni ruma. Tung songon i pe parbue pir do ulos na boi tarpasahat hami, Amanta Debata ma manggohi. Emma tutu. Sidok boti ma hami amangboru, sahat ma tu hamu. Gabe ma di raja i hulahula nami marga Tampubolon. Di las ni rohanta di bagasan partingkian pasarimatuaon ni tulang na burju on, ro hamu pasahathon na songon parbue pir dohot ulos na ganjang, ulos sitorop rambu tu hami pargellengonmuna. Las ma roha nami na manjangkon i. Asa jumpang hata ni na matua na mandokkon pusuk ni jabijabi ma antong tu pusuk ni simarlasuna. Las ma roha nami di na manjalo nang pe sahatmuna i, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasu. Emma tutu. Jadi raja nami, ndang singkop ulaonta on sian hami pargellengonmuna marga Siagian, raja i ma na mangujungi manjalo tortor panutup. Songon i ma sian hami pamoruonmuna marga Siagian. Gabe, dos rohanta. Jadi di hamu pande nami, ala ndang simpul do naeng dison amangboru nami pasahathon sombana tu hami, i ma marhite tumpak, jala naeng mangujungi tortor ni nasida. Asa tinahu ma inna mual tio dibaen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan.